la sesión que yo he estado coordinando, principalmente hemos trabajado dos conceptos. El primero es la identidad como algo no estático, como algo que fluye, y no solo la identidad propia, sino una identidad que se crea conjunta, porque en este caso venimos mujeres de muchos lugares diferentes del mundo. ¿Qué identidad se crea como grupo, como equipo? Y esto viene a colación con el siguiente concepto que también traigo, que es el cuerpo como agua. A partir de generar una identidad como grupo, pudiéramos ser como esos pececitos que están en el río y que van todos juntos. ¿Cómo podemos armar un movimiento común dentro de esta idea del fluir dentro del agua? Eu pensei como trazer a memória da floresta para dentro do estúdio, como evocar essa memória, esse imaginário e, obviamente, né, das minhas tradições, assim, o cuidado com as plantas, né, com a sabedoria das folhas é fundamental. Encontrar folhas e plantas que curam, que cuidam, a que estava ao meu alcance, né, a alfazema, que é uma planta que limpa, né, tem propriedades de purificantes. Abraçando o estado de espírito do grupo e buscando, né, uma recuperação, uma regeneração, porque eu acho que também os nossos movimentos de cuidado geracional e pessoal é uma regeneração, não é? Algo muito vital. Princípios filosóficos em que nós estamos a pensar, né, olhar para trás para poder avançar para o futuro, cuidando do presente. With this particular workshop together, I wanted us to get a little bit more into the sound practice area, and one instrument that we all have is voice. What can the lips do? What can the tongue do? You know, what can the throat do? And just getting to know our instrument a little bit more, because although we all have a voice, we don't all use the voice. It creates a direction and an intention with the sound that changes the sound, and it changes the possibilities of the sound. For me, it was really important to start from the body to get the answers from this organic, from this authentic place, from this place that is more connected to the truth, and the bones are also in a very deep relationship to our ancestors, because we are all working with memory here. It was really interesting for me to use this somatic approach and to try to find the answers in our bones. Un ejercicio de escritura donde había que traer un recuerdo, pero ligarlo a una experiencia conceptual que yo propuse en este caso la intemperie, experiencias que tienen que ver con el estar desprotegido, estar como al aire libre y al mismo tiempo estar buscando dentro de uno mismo, ¿no? Y bueno, y entendiendo que el archivo es algo que hay que perforar porque si no se convierte en una especie de monumento. Sacudir el archivo en realidad tiene que ver con intervenirlo con el recuerdo. El recuerdo es como la acción política y poética para justamente perforar el discurso único, lineal de una política de la memoria. Embody these subconscious memories or thoughts or images that each one of us have in their mind, but we are not simply aware of. I am interested in the poetry that they can come from this subconscious, illustrative, or sometimes also in the written form. I'm very interested in the context of dreams and how we can embody these dreams in a way into the movement. For me, the poetry that is within us is somewhere hidden that not always we are aware of. My main work is with time and memory in music, and there are so many ways to work this out, and you have so many layers of time and memory, because in the development form of the sonata you are overlapping the time of the themes with the time of their working on them. So it's like the present and the past are always present. Olha, mas vai-se perder também. Era não, não é para pôr assim, era para... E depois era para pôr no estudar, mas ela fez essa. Não sabia.
was there.